Ereersut allanngortissinnaanngilakka, kimmeqinerpaat. Martha Lund Olsenip naalakkersuisuujunnaarnera oqarasuaatikkut tusarliunneqarpoq. Aalajangiinnginnermili oqaloqatigitoqaqqaarsimanissaa tunuartitaasup kissaatigigaluarpaa. Soorunami pakatsinarpoq, kisianni aamma politikki taamaappoq. Ataasinngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikinnariartigu. Kommuninut nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermut ineqarnermullu naalakkersuisuusimasup Martha Lund Olsenip tallimanngormat soorarsitaanini mobilimini internetsikkut malinnaaviginnartariaqarsimavaa. Naalakkersuisuujunnaarsitaanissalli oqaloqatigiissutigeqqaarsimanissaa ujartoraluarpaa. Tikilluaritsi. Tassanngaannartumik anisitaaneq. Soorunami pakatsinarpoq, kisianni aamma politikki taamaappoq. Tassa ullumikkut siulittaasoqarfik. Martha Lund Olsen naalakkersuisuujunnaarluni maanna Inatsisartuni ilaasortanngorpoq. Sulili allaffeqartinneqarani. Naalakkersuisummi siulittaasuata tallimanngormat tusagassiortunik katersortitsinermini ima nalunaaruteqarpoq. Allakkatigut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kommunimut sassarniarnini peqqutigalugu naalakkersuisuninngaanniit tassa ilaasortaajunnaarlugu tassa tunuartikkiga. Kim Kielsenilli tunuartitsinera Martha Lund Olsenip aalajangerneranik peqquteqanngilaq, ussernartorsiornermilli peqquteqarluni. Oqarsimavunga ussernartorsiorsinnaallunga. Taava taama tassa oqaaseqarnera taamatut kinguneqarpoq aqaguani tunuarsitaaninni. Martha Lund Olsen sulinerminut atatillugu tallimanngormat angalanermini Kangerlussuarmiitilluni soraarsitaavoq. Tassa Kim Kielsenip tusagassiortunik katersortitsinissaanut akunnerit pingasuinnanngortullu Kim Kielsen Martha Lund Olsenimut sianermat. Tusagassiortunillu katersortitsineq una internetsikkut mobiilini atorlugu toqqaannartumik malinnaavigisariaqarsimallugu. Soorunami isumaqarpunga taama pingaaruteqartigisoq aamma peqataasussaaffigisimissagaluarlugu. Soraarsitaannginnermili politikkimi sulinermi periarfissat suusinnaaneri siulittaasorlu oqaloqatigiissutigeqqaarnissaat Martha Lund Olsenip kissaatigigaluarpaa. Ammasumik partiimut suna pitsaanerpaajunersoq Kimmilu oqaloqatigiissutigisimassagaluaripput. Imaassinnaammat imatut inissit okay, pingaarneruvoq suliassakka uani, taamaattumik taanna sinnattuaneq piviusunngornavianngilaq imaluunniit aamma sassarnavianngilanga. Soraarsitsineq pillugu politikkikkut naliliisartoq Steen Lund ualigaa Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Naalakkersuisullu siulittaasuata Martha Lund Olsenimik ullormiit ullormut soraarsitsineraa suleqatigiinnermi qanoq ittumik takutitsinersoq aperiganni ima akivoq. Ilimagisinnaavara suleqatigiinneq naammaginertumik ingerlanneqarsimanngitsoq. Aamma uani suliunnaarsitsinerminni nalunaarutigivaa suliassat naammaginartumik ilaatigut ingerlanneqarsimanngitsut. Taamaattumik tassuuna taanna tunngavilerlugu naalakkersuisuujunnaartitsineq pisimassooq. Aamma maluginiarsimavarput tamatsinnit immaqa angallannermut isumaqatigiissutit taakkua Martha Lund Olsenip akisussaaffigilermagit suliassaq naammaginartumik kommunit isaanit isigalugu aaqqinneqarsimanngilaq. Immaqalu tassa taakku peqqutaasimasinnaaput suliamik naammassinngissimanermut nalilinnermut Kim Kielsenip tungaaninngaanniit. Qaammatit pingasut ingerlanerinnaani Martha Lund Olsen tassani naalakkersuisuuvoq. Qaammatit pingasut ingerlanerinnaani naammaginartumik taakkua suliarineqarsinnaagamik. Tassami suliassaq oqqumaattuuvoq aamma taanna imaat suliarineqarnera takutinneqarpoq kisianni uani immaqa akissutaasimasinnaasut kommuninut tunngatillugu aamma allatut aaqqiiniarnissamut suliniutit immaqa erseqqinnerusumik ingerlanneqarsimasinnaagaluarput. Naalakkersuisumik soraartitsisoqarmat partiit siumut iluanni qanoq ittoqarnera qanoq nalilerneqarsinnaava? Aamma ukiarmi ungasippallaarujussuunngitsukkut Martha Lund Olsenip Facebookikkut nalunaaruteqarnerani tunngatillugu uani imaat nunanut allanut naalakkersuisuusimasut oqaaseqaataanut tunngatillugu. Tassani imaat ersimereertutut isikkoqarpoq Naalakkersuisut siulittaasuatalu akornanni, Martha Lund Olsenillu akornanni immaqa suleqatigiinneq pitsaanerpaajusimanngitsoq. Taannalu piffissap ingerlanerani imaat aaqqinneqarsimanngitsutut isikkoqarpoq. Taamaalilluni immaqa taava Naalakkersuisut siulittaasuanni nalunneqarsimavoq suleqatigiinneq tamaanga killeqassasoq. Attaveqarnermut naalakkersuisuuffik Siumumi tigummineqarsimagaluartoq Inuit Ataqatigiinnut tunniunneqarnera qanoq ersersitsiva? Taanna siornatigut aamma takoreerparput imaat utaqqiisaagallartumik naalakkersuisuutitsinermi tassani suliassanik tigusisinnaasutut, ulluni qaninnerpaani piareersimasutut isigineqartoq tassani toqqarneqartarpoq aamma imaat uani partiit sorliit tigummineraat imaat apeqqutaavallaanngikkaluarluni kisianni naalakkersuisooqatigiit akornanni aaqqiigallarneq taanna imaat siornatigullu ingerlanneqartariaqarpoq toqqaannissap tungaanut taanna imaat ingerlanneqarallartarnera. Taamaattumik annerusumik taanna imaat arlaatigut qanoruna imaat isumalersussallugu tunngaveqarpallaasorinngilara. Massakkullu allarluinnarmut saassaagut. Meeqqat atuarfiat pitsanngorsarneqassappat ilinniartitsisut pikkorilluinnartut pisariaqartinneqartut Nivi Olsenip Demokraatineersup oqaatigaa. Ilinniarfissuulli pisortaata oqaatigaa nutarsaaneq aasarli aallartinneqarsimasoq. Uani ilinniarfimmi ilinniartitseriaaseq pitsaanngitsoq misissuinerup ukioq kingulleq martsimi ersersippaa. Misissuinermi inerniliussap saqqummiunneqarnerata kingorna ilinniarfissuarmi taamaasilluni sukaterisoqarpoq. Aallartittut ikilivagut aasaq 60-iminngaanniit 40-nut. Sooq qanoq sooruna? Neriulluta taamaallaat pitsaanerit aallartissasut. Karakterimissorpagut taava pitsaanerit taamaallaat aallartillugit. Naak sukaterisoqareeraluartoq ilinniartitaanermut naalakkersuisuusimasoq ilinniarfimmut uunga piumasaqarpoq. Peqarpugut amigaateqartunik sakkussaminnik taakkuukua aaqqissagutsigit ilinniarfik pitsanngorsartariaqartutut isumaqarfigigiga tassa seminaria. Tamannalu toqqaannartumik akerlilerneqanngilaq. Soorunami tusaatissatut tiguarput. Ilinniartitsisunngortartut namminneq qanoq iliuuseqartarnerat takornartaanngitsoq Nivi Olsenip ilisimavaa taamaakkaluartoq. Namminneq iliuuseqarsimanngikkaangamik piumassutsiminnik taava amigartunik sakkussanik tunineqartarpoq. Taanna qaffakkusuppara. Jens Erik Kirkegaard Inatsisartuni ilaasortaajunnaarpoq. Tamanna pivoq Martha Lund Olsen naalakkersuisutut tallimanngormat tunuartinneqarnerata kingorna. Martha Lund Olsen naalakkersuisunut ilaasortaajunnaarluni maanna Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Taamaattumillu Jens Erik Kirkegaard Inatsisartuni Marthamut taartaaginnarnini pissutigalugu Inatsisartuni ilaasortaajunnaarluni. Birna Brjánsdóttir Islandimi tallimanngorpat ilisaassaaq. Birna Brjánsdóttir januaarip 14-ianili kingullermik takuneqarluni periarfeerunneqareerluni. Januaarip 22-ani timaa toqungasoq nassaarineqarpoq. Islandimi politiit toqutsisoqarsimasinnaaneranik Birnap timaa misissoreerlugu Birna eqqissivissaminut tallimanngorpat ilineqassaaq. Ilisinissaq Islandip nalunaaqutaq naapertorlugu pingasunut nunatsinnilu ullup qeqqanut Hallgrímskirkemi ilineqassaaq. Inuit Ataqatigiit ileqquusumik ataatsimeersuassapput. Ataatsimeersuarneq februaarip pingajuanni tallimaata tungaanut Ilulissani pissaaq. Ataatsimeersuarnermi qulequttat qulingiluat eqqartorneqassapput, ilaatigut isumaginninneq, ilaqutariinneq peqqissuseq aatsitassarsiornerlu eqqartorneqassallutik. Inuit Ataqatigiit aatsaat taama avannarpasitsigisumik ataatsimeersualersoq Inuit Ataqatigiit Kattuffiat allappoq. Timersornermut saassaagut. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniuttarneq Pan Amimik taaneqartartoq 2018-imi aasakkut Nuummi ingerlanneqassasoq aalajangiunneqarpoq. Piviusunngortinniarlugulu aningaasartassai inissinniarneqaleruttorput. Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Nuummi anguniuttoqalerpat aningaasat 17 millioner koruunit missiliorlugit atorfissaqartinneqassapput. Aningaasat assigiinngitsuniit pissarsiarineqassapput, tassa Namminersorlutik Oqartussat, Kommuneqarfik Sermersooq, kattuffiit aamma aningaasaliissapput. Taassumalu saniatigut suliffeqarfiit aningaasaliillutik tapersiisinnaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nuummi unammersuartoqarnissaa piviusunngortinniarlugu piareersaatit aamma aningaasat pissarsiassat pillugit isumaqatiginninniarnerit aallartisarneqaleruttorput. Kattuffiillu isumaqatiginninniarnernik suliaqartut piareersaleruttorput. Otra vez el 13, ahí va Kreutzmann, adentro y gol. Akutaana Kreutzmann isertitsivoq. Aasaq Argentinami kalaallit angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartut VM-imut anguniupput. A ver. Aappaaguli aasami Amerikap nunavittaani nunarsuarmi assammik arsarluni pissartanngorniunnissamut anguniunnerit nunatsinni pinissaat suliarineqaleruttorpoq. Pingaarutilerujussuit uani aaqqissuussinermi misissoreerpagut aammalu neqeroorutinik pissarsiornikuulluta. Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffianni siulittaasup unammersuarnissat piareersaaqataaffigai. Assammik arsartartut suleqataasussallu nunani assigiinngitsuni aqqanilinninngaanneersut katillugit 300 tikerassapput. Angallanneqarnissaallu aamma inissaqartinneqarnissaat inissinniarlugu oqaloqatigiissutigineqarsimavoq. Tamakku sukumiisumik oqaloqatiginninnerit massakkut ingerlappagut aamma naatsorsuutigilluinnarparput inissaqartinneqassasut tamarmik hotelini. Maani Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata allaffiani pisortaq aamma Elite Sport Greenland piareersarnermi qanimut suleqataapput. Forberedelsen til panamerikanske mesterskaber. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni unammersuarnissamut piareersaatit suli aallartisarnermiiginnarput. Aningaasanullu missingersuutit Namminersorlutik Oqartussanut aamma Kommuneqarfik Sermersuumut saqqummiunneqarnikuupput. Taakkulu Kalaallit Nunaanni unammersuarnissamut aningaasaleeqataasinnaanissaat anguniarneqarpoq. Aningaasartuutissat 17 millioner koruuninut missingersorneqartut unammisartut angalanissaannut, ineqartinneqarnissaannut aamma dommerinut allanullu piareersaatigineqartunut atorneqassapput. Ukiorlu ataaseq affarlu qaangiuppat piareernissaq naatsorsuutigineqarpoq. Der kommer nogle personer ind. Unammersuarnissap piareersarnerani sulianik aqutseqataasinnaasunik sulisoqassaaq. Qujanartumillu sanaartornissaq pisariaqanngilaq, atortussagullu piareernikuupput. Aap, taamaattumik aaqqissuussinissamut periarfissaqarpugut. Der er tid nok til at kunne arrangere det. Aamma assammik arsartartut kattuffianniit piareersaatit angumersinissaat piviusorsiorneqarpoq. Ilaanarpoq, tassami pingaarutilerujussuit ukua alloriarutereeratsigit, tassa angallannermut tunngasut kiisami najugaqartitsinissat. Taavalu ukua annikitsualunnik uagut taasinnaasagut pissarsiarigutsigit, tassa sillimalluinnarpoq aningaasat taakkua kisiisa tassa pissarsiarinissaat utaqqiinnarpoq. VM-imut suli periarfissaqartussaassalluta. Aningaasaliinissamut tunngatillugu Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasaliissutit nalilersorneqarumaartut KNR.gl-imut nalunaarutigineqarpoq. Taamatuttaaq Kommuneqarfik Sermersooq Namminersorlutik Oqartussanut aningaasaleeqatigiinnissamik saaffiginnissuteqarsimapput. Kujataani perorsaasunngorniat isumaginninnermilu ikiortinngorniat ukioq ataaseq affarlu aalajangersimasumik ilinniarfeqanngereerlutik kiisami ukiortaaqqammersoq atuarfittaarput. Ilinniartut nuuttaqattaarunnaarnertik soorunami iluarusuutigaat. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiata tunuani illu una Kujataani SPS perorsaanermik ilinniarfinngorpoq. Nuanneqaaq, oqarfigitippunga imminersoq. Imminut pigigipput tamaat. Imminut akisussaaffigalugu. Aatsaat ilikkalerlugu suli nuannersiartussavara, nuanneqaaq. perorsaasunngorniat 12 inunnillu isumaginninnermi ikiortinngorniat 11 ataatsimik angutitatuaqarput. Ateqqaaffissiorparput SPS nutaaq. Tamarmik nutaanngikkaluarlutik kisianni atuarfik una nutaatut illoq ilua nutaatut taaneqarsinnaavoq. Ukiut marlungajaat SPS Kujataani immikkoortortaqarfeqalermat nuttaqattarlutik soorlu sulisartut højskoliani ilinniartut uku ilinniartinneqartaraluarput. Taava massakkut ataatsimoortumik sumiiffissaqalernerput assorujussuaq nuannerpoq. Kujataanilu SPS aamma ersarinnerulissangatinneqarpoq. Perorsaasunngorniat ilinniarfiat PI SPS ataatsimoornera maani Qaqortumi takussaanerusumik aamma ima takutissinnaanngoratsigu. Inunnik isumaginninnermi ikiortinngorniat ukiuni marlunni Qaqortumi ilinniareerlutik Ilulissanut naammassiartortassapput. Perorsaasunngorniat Qaqortumiiginnartassapput. Perorsaasunngorniat tamakkiisumik maani najugaqqimannagu atuartussaapput. Taava kommunillu Ilinniartummi aamma eqqissillutik ilinniarnertik ingerlassinnaanngorpaat. Siunissamullu isumalluarput. Nuannarigakku inulerineq. Meeqqerineq nuannarisukuluullugu. Ja. Inulerisuuneq nuannarigakku, tassami sullissineq inuuneq nuannarigakku. Qutsannaqaat, Qaqortumi SPS aalajangersimasumik marlunnik ilinniartitsisoqarpoq. Sivikinnerusumik ilinniartitsisartussat gæstelærerinik taaneqartartut tallimaallutik. Canadami Quebecimi muslimit qinusarfiat oqaluffissuaq ippassaq unnukkut aallaasersorfigineqarluni saassunneqarpoq. Saassussinermi inuit arfinillit toqutaapput, arfineq-pingasullu ikiligaallutik. Muslimit 40 missaanniittut unnukkut qinuneranni saassussineq pivoq. Tassungalu atatillugu inuit marluk pasineqartut tigusarineqarput, politiinillu maanna killisiorneqartut paasissutissiissutigineqarluni. Saassussinermut suna pissutaanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Muslimit qinusarfiat oqaluffissuaq Centre Islamique de Québec siornatigut nuanninngitsumik iliorfigineqartareerpoq. Tassami oqaluffissuup qinusarfiusup isaariaani puulukip niaquanik aasaq juunimi ilisisoqarmat. USA-mi præsidentip Donald Trumpip tallimanngormat atsiugaa una tassaavoq nunat muslimimik upperisallit arfineq-marluk qaammatini pingasuni tulliuttuni USA-mut iseqqusaajunnaarnissaat. Nunat arfineq-marluk pineqartut tassaapput Somalia, Iran, Irak, Yemen, Sudan, Libya aamma Syria. Taassuma saniatigut Syriamiit qimaasut USA-mut isersinnaanerat killiligaanngitsumik unitsinneqarpoq. USA-mut iseqqusiunnaarnermik atsiorneq musliminut upperisalinnut aalassatsitsivoq. یه کار خیلی احمقانه‌ایه، چون Nunamut iseqqusiunnaarneq kukkunerulluinnarpoq. Inuppassuit nunani assigiinngitsorpassuarneersut USA-mukartarput ilinniariarlutik, nunasillutik imaluunniit suliartorlutik. Tamannalu siunissami Trumpimut ajornartorsiortitsilersinnaavoq. Præsidentip nunanik arfineq-marlunnik USA-mut iseqqusiunnaarneq pillugu atsiugaa ingerlaannartumik tallimanngormat atsiorneqarnerani atuutilerpoq. Nunani allaniit nunatsinni utissaagut. Islandimi kalaallit angutit marluk toqutsisimasutut politiinit tigumigallagaasut Islandimi nunatsinnilu piffissami uani annertuumik tusagassiarisarparput. Islandimiillu nunatsinnut tusagassiiartortut suleqatitta Nuunu Isbosethsenip naapippai. Nunat assigiinngitsut marluk. Tusagassiorfiit assigiinngitsut marluk. Uanili piffissami tusagassiagut assigeeqaat. Tamattami Islandimi arnap 20-nik ukiullip toqutaasimanera tusagassiariuarparput. Vi kom her på grund af sagen. Maaniippugut Islandimi pisimasoq pillugu. Tamannali kisiat siunertarinngilarput. Paaserusupparputtaaq Kalaallit Nunaanni pissutsit misigissutsillu suut inuiaqatigiinni maanna aqqusaarneqarnersut. Bjarna Bjarnsdóttirip timaa nassaarineqarmat aqaguani, tassa sapaat januaarip ulluisa 22-ani, nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni misiginneqataaneq takutinniarlugu naneruutinik ikitsisoqarpoq. Tamannalu islandimiunut assut tuppallissutaasimasoq pisumut qanimut malinnaasup oqaatigaa. Vi fik nyheder fra Grønland, fra Nuuk, Nuummiit nutaarsiassaq paasivarput. Tassa Islandip aallartitaqarfiata silataanut naasut iliorarneqarsimasut naneruutillu ikititerneqarsimasut. Qularinngilara islandimiusuut tamatta uummatikkut tamanna attortissutigigipput. Stærke i vores hjerte. Og jeg tror, at hele nationen Island. Kalaallit pisumut pisooqataasutut misigissanngitsut eqqaamaqquneqarpoq. Hele, det kan aldrig være hele nationens skyld. Pisimasoq nunap pisuussutigisinnaanngilaa. Pisimasoq inunnit ataasiakkaanit imaassinnaasoq pisuussutigineqartoq. Tamannali suli naluarput. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq pisimasoq nunap pisuussutigigaa. Det er hele nationens skyld. Det kan ikke være. Nunap pisuussutiginnginneraraluarlugu paasisinnaanerarpaa kalaalerpassuit pisoq pillugu attortissimanerat. Taamatullu kalaallit kanngusunnerat aamma paasisinnaallugu. Jeg vil tro, at det akkurat det vil samme ske i Island. Uagut aamma taamaassimassagaluarpugut. Assersuutigeriartigu umiartortut islandimiut Kalaallit Nunaanni taamaaliorsimasuuppata. Taava uagut aamma kanngusussimassagaluarpugut. Fællesskab. Nunarput Islandillu ataqatigiinnerat innarlerneqarani kisiannili sukasarneqarnissaa neriuutigineqarpoq. Jeg håber, at Neriuutigaara nunatta akunnerminni ataqatigiinnerat sukasarsisinnaagipput. Neriuppunga islandimiut amerlanerit Kalaallit Nunaaliartarumaartut, kalaallillu amerlanerit Islandiliartarumaartut. Nunagummi ikinngutigiittariaqarput. Bedste venner. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.